Sanqpaq Miqyaer-euq Zanrdawq khofdawq-anr caw tae-awr iqbax taqkhar maqza ni daef-eu deuq guiqlanq huiq luf-ur. Nawmaf yagaq luf-eu heu-aq, nan-anr nae saflar dzar laer kur-euq Miqyaer-euq guiqlanq dawqkawq maeq-anr taq-euq garkawv deuq pyeuf-eu mae. Guiqlanq saflar paw ghaq khavlarni gharduq hawr-eu Yeqsur Kali lafkhoer huiqlar manrlar nyani gharduq laeqhmq taq-eu jeq pyeuf-eu ma. Yawqgar navluf-anr jawr-eu aqyuif aqnyir yawqghaq navluf-anr dawqcawq puq ma. Iqnan-euq arnan-aq, oeqsiq bala 21 nan mae. Iqnan aqdui tiqkawv lof-aer ghaq yurgeuf-eu gharduq garkawv uqdzan-aq, tiq ghaq sar-iq tiq ghaq laer taqtaq-euq ma. Iqnan aqdui tiqkawv lof-aer gui-eu gharduq tserdov taq-euq Jarlif ardeuv-aq, Ghaqkhaer sanqbof yawhuiq 8, yawzaq 26-anr nae 35-anr keuvni mae. Heulof-aer boftaq-euq mae. Sanqpaq Miqyaer-euq mqtav ghaqkhaer tiq ghaq Pirlirpuv-anr aer-eu, Laeqhmq-awq. Lafghof paw pyawq-anr jav-eu Yeqlursaqlaeq meuq-anr nae Gaqzaq meuq-anr ir-eu garma khoerkanr ir-awq. Garma khoerkanr nymq-mr maqpar canni byaer-euq mae. Khoerngae, Pirlirpuv laeqhmq dan-awr ir-euq mae. Iqdiqyorbyav sanqpaq ma-euq pyurshuir myawqganq deuq-anr jeqhmq bosav-eu yawhuiq yawmanr tiq ghaq, Yeqlursaqlaeq meuq-anr uqduq tanqler-euq ghofle luf-eu mae. Aqyawf-aq, manq lavlawq-anr dziq-awr, Miqyaer gharduq ngaeqdan-eu Irsaqyar nae boftaq-euq sanqbof guigui-aer ghofle luf-eu mae. Manq lavlawq khoerlar-euq dawqpae taeqni ir-awq laer, Muiq-eu shawr-eu Yawsanr Miqyaer Pirlirpuv-anr aernaeq-euq mae. Pirlirpuv caevkeuv ghae ngae, yawhuiq yawmanr khoerghaq Miqyaer gharduq ngaeqdan-eu Irsaqyar nae boftaq-euq sanqbof-anr guiluf gar yagaq-awr, Nawr guiluf-eu garkawv teu ghovshaw lar mir-a lor laer narhaq-euq mae. Yawhuiq yawmanr khoerghaq aer-eu, Dawqtsuif aer maeqnaeq laf-eu ghaq maqjawr gar, ngar aq jov-aer janr-awr ghawqshawq nya nmr. Khoernar, Pirlirpuv-anr manq lavlawq khoertav kurdav-awr, aqyawf naeq-aer bidziq-euq mae. Aqyawf guiluf-eu Jarlif ardeuv khoerdeuv-aq, heulof-aer mae. Diqsaef-eu laer bi tsanr ghae-euq yawr-anr aqyawf durler-eu mae. Cafhmq bi taeqluf-eu yawrzaq ciqcurni awqdaq-euq lof-aer, aqyawf dawq maqngaeq dovlar-a. Yawtsaq yawdawr jeq maqgeuf ni, aqyawf shafdawr ni janr-euq mae. Aqyawf mir khoertav yadaef-eu arnan aryamq li-ir jir-awr, tsuif danqdanq shaw-euq baqdanae, tsuif toeq maqpar guikaq nya mae. Yawhuiq yawmanr khoerghaq Pirlirpuv-anr narhaq-eu, Miqyaer gharduq ngaeqdan-eu heughaq aqsurghaq-euq garkawv aer-eu nga. Aqyawf-euq garkawv aer-eu nga lor. Aqcawq-euq garkawv aer-eu nga lor. Ngaq-anr tiqpov aernaeq laf sher. Khoerngae, Pirlirpuv-aq, Jarlif khoerdeuv-anr nae ardanq bae-awr, Yeqsur garkawv laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq jamaeq-euq mae. Aqyuif aqnyir deuq-or, narhaq sher. Edward Payson laer kur-eu ghaq-aq, dzeurlar ngae tsawrmyanr dov-eu dawqmaeq maeq-eu lawqsu tiq ghaq mae. Jaqlaer laer ma baw ngae tiqnan, uqduq tanqnymr-anr davlar-eu tsawrhaq tiq ghaq jawr-eu taefmae. Bala heumyav siq byanlar nar-aq, tiq ghaq taef-aer davlar-eu khoerghaq taqtiv-aer haw laf-awr, ngar uqduq tanqlar ngae nan kakhof-eu ghaq ngaq-anr sheuqghae naeqlaf-euq mae laer aer-eu mae. Iqbax hawr-eu kakhof-eu garkawv nawr kharaer ngae, aqsurghaq-anr aer-eu nga laer ngar ciqpyawr haw-euq ma. Aerkhawf, khoergar ngar tiq ghaq maqngeur nar-aq, maqjawr-eu mirnae, kharaer-eu dawqtawvluf ngaq-euq nuima lafkhoer shardawv-euq ma. Miqyaer-aq, aqdui tiq ghaq sar-iq tiq ghaq-anr kakhof-eu mae. Tiq ghaq-anr taef-aer nawr yangaeq cawq khawf, khoer-aq, nawr Miqyaer dawqkawq maeq-eu gar mr-eu tiqjeq mae. Civtuv naeq-aer kharjawr-eu saflar yawqhmq navluf, Miqyaer dawqkawq maeq-eu tsawrhaq mae. Civtuv naeq-aer maqjawr-eu saflar yawqhmq navluf, Miqyaer dawqkawq yamaeq-eu jawrduq mae. Tsawrhaq tiq ghaq taef-aer mirtsaq tanqkhawr yawqgar navluf maqir doe nya. Aerkhawf, aqdui dawqpae jawr-eu tsawrhaq-anr aqdui nuigaq tsaqcoer-anr nya mae. Aqdui dawqpae jawr-eu laer aer-eu aqsurghaq-anr aertaq. Aqdui yawdaef daef ngae yatanq puq luf-eu tsawrhaq-anr aer-eu mae. Iqtiryorpiryar tsawrhaq hwaq guan tiq ghaq, Jarlif gui gui-aer jawr-eu dawqtsuif aer maeqnaeq-eu ghaq maqjawr-eu mirnae, maqghov shaw nyani shaqluf gar Miqyaer-euq Yawsanr nae Pirlirpuv-anr khaerghae-euq mae. Hwaq guan khoerghaq-anr aqjox-aer ya aernaeq-eu garkawv, Miqyaer-euq Yawsanr nae Pirlirpuv-anr aer maeqnaeq-eu mae. Khoernar, hwaq guan khoerghaq jiqtuv-anr janlar-euq mae. Khoernar, hwaq guan khoerghaq jiqtuv-anr janlar-euq mae. Nawq-euq gharduq laeqhmq taq-eu tsawrhaq jawrgar bi ir naeqlaf-awq laer Miqyaer-anr shar-awq. Tsawrhaq khoerghaq jawrgar aryamq tsaq ngae bi ir laf-awr, jawrduq tsaq gar bi ngaeqcawq laf taef-a. Miqyaer nawq-euq maeqlar-anr ghoe-awr dawq ngaeq taef-a. Nawq-euq aqlaf-anr ghoe-awr gar mr taef-a. Nawq-anr ghoe-awr aqyawf nae noeqtmq taq-euq jeq mrbyan taef-a. Aqda-or, sarkir kamq-eu gharduq ngamaf-anr kur-euq mae. Nawq-euq Zaqmar garkawv aer-eu gharduq kur-euq mae. Muiq-eu shawr-eu Yawsanr-or, tserpav nyani cawba laf. Povluf-eu tsawrhaq-anr bimawr dzoer laf. Miqyaer nae bijawr laf-eu gar sarjax zif-awr jawr nar-aq, nawr Miqyaer Mirkhanq gharduq gardanr tsoeq-eu tsawrhaq mae. Myavbi dov-awr ngoer-eu jeq-anr yamawr-eu khawf, Kali lafkhoer nawq-anr ngar jawrluf nar, yawoer dawqtawvluf aqyawf lavbyov jir laf-awq. Dawqtawvluf-anr yawshuif bipyeuf lar. Tiqkhof jir tiqkhof, tiqyamq jir tiqyamq, aqjox-aer parlar luf khawf, Kali-euq lafkhoer jawr nar, shaqzanq-eu tser jeq ya jeq-anr, nawr ngar yamawr-eu khawf, gaqtaq baq Kali-euq lafkhoer jawr nar, ghaqler mae. Tiqkhof jir tiqkhof, tiqyamq jir tiqyamq, aqjox-aer parlar luf khawf, Kali-euq lafkhoer jawr nar, shaqzanq-eu tser jeq ya jeq-anr, nawr ngar yamawr-eu khawf, gaqtaq baq Kali-euq lafkhoer jawr nar, ghaqler mae. Myavbi dov-awr ngoer-eu jeq-anr yamawr-eu khawf, Kali lafkhoer nawr ngar jawrluf nar, yawoer dawqtawvluf aqyawf lavbyov jir laf-awq. Dawqtawvluf-anr yawshuif bipyeuf lar. parlar luf khawf, Kali-euq lafkhoer jawr nar, shaqzanq-eu tser jir ya jeq-anr, nawr ngar yamawr-eu khawf, laqtaq baq Kali-euq lafkhoer jawr nar ghaqler mae. Myavbi dov-awr ngoer-eu jeq-anr yamawr-eu khawf, Kali lafkhoer nawr ngar jawrluf nar, yawoer dawqtawvluf aqyawf lar jeq jir laf-awq. Dawqtawvluf-anr yawshuif bi pyeuflar. Myavbi dov-awr ngoer-eu jeq-anr yamawr-eu khawf, Kali lafkhoer nawr ngar jawrluf nar, yawoer dawqtawvluf aqyawf lar jeq jir laf-awq. Dawqtawvluf-anr yawshuif bi pyeuflar. Yawoer dawqtawvluf aqyawf lar byovjir laf-awq. Dawqtawvluf-anr yawshuif bae parlar-eu, dawqtawvluf-anr yawshuif bae parlar.